Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama. Ei, io, sa baci veisau tale tu na T-shirt qo. E dua vaya, totolo wale ga. Io. Segment one, o ni a raica dua tani na sote. Segment two. Qo sa segment three. Kena ikarua, kena ikatolu qo. Io. Raica ni keitou sa vakasigilesi tu yani qo. Kena ikava back to normal. Au kaya na ka tiko kila na, lako mai rau na veiwatini, rau mai vakaitavi na showcase. Ka ni CFL, na kena tou kabani. Right, right, right. Rau vakaitavi kina i Laucala. Lako mai rau na veiwatini, rau dau veiveisau isulu. Io, io. Ko gona ko keitou sa cakava nikua me vakaraitaka tale tiko ga ni vei kemuni. Sega, ko rau cakava rau na veiwatini, sa bau totolo ca sara. Ko gona ko sa bau totolo ca. Ko gona ko sa kacivi kemudrau vakatolu mo drau veisau, ka ca drau se vakatolu se tu ga sa on. Ke sa on ya sa ri macala. A, sa macala, sa macala. Turaga kei na marama, ni sa bula vinaka na loma ni basi, loma ni minibus, se na loma ni taxi, se na motoka ga vakaitaukei, iko saravi keitou tiko mai kina. Right. Iko sa suka tiko na job, sa qai tiko i vale na yakavi nikua. TJ. Bula vinaka, bula vinaka na loma ni basi. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemuni na draiva. Vinaka vakalevu na dau digitaka na Viti FM 92.2 FM me nomuni itokani ena loma ni nomuni lori. Right. Ni ko sa suka tiko na cakacaka ena veiyakavi. Keirau vakabula tiko na valenikana vei aunty ga qo i Veikui mai tai. Io. Vosota, keirau sigi sureti, keirau na cava, na noqu lako mai nikua, io, vaka mo sa rogoca na siga levu ni valenikana. Ni drau sa kana oti. Kila so na gauna e dau wase na me kei na sipi. E cava, e dua e me tiko i ke. Ia sega, na ulutaga ni kana. Io, io. Au dau sega ni dau vunitaka, au na dau tukuna ga vakadua, vosoti keirau sara, ni keirau sa kana sara tu ga mai qo vakavinaka. Au nanuma mo drau mani tukuna mai vei au, drau vosoti keirau sara ni keirau sa vakacalaka. A cava qori? Qai keirau ulutagataka tiko e dua na veitalanoa na dela ni teveli ni kaka na vanua keirau kana tiko kina. Io, io, io. Qo me baleta vei keda na turaga, eda dau, so na gauna eda dau vaka-fancy, e? Right. Vei keda na vakawati. Vei keda na vakawati. Io. O yau mada meu tukuna vei kemudrau vakadodonu, au ni yalo ni tou na i vale. O tinai Debora. O tinai Debora. Io. E ca vei au na bula. Baleta? E luluqa vei au na breathing. Ni cava, ni cava? Why, why, Rox? Because ni tiko i ka o ira na marama. Io. Na ka kece ra qarava. Io. Sava na isulu. Io. Saqa na ka. Iko sa mo tovolea mada mo vakasaqa. Vakasaqa. Au sa vakasaqa oti. Io, io, io. O koya ga e vakavulici au tiko vakasaqa tiko. Kakana cava mada iko rawa ni dau vakasaqara? Iko rawa ni buli roti. Drau kerea mada dua na bilo. Au rawa ni buli roti. O koya ni buli vaqo na roti, Mike, au sa lai download tiko na nona vale. Na bulibuli sa matai. Koya buli. Na kena outcome ga au leqataka. E rua na kena mataqali roti dau buli o koya. Dua na yasana e Viti Levu. Dua na yasana e vakaiva. Veve qori. Io, e mai kena ulutaga, ko i vosa tiko vei au. Io, o keda na tagane. Io. Dua na ka na noda dau vaka-fancy. Levu ga na noda dau vosataki ira na watida. Right, right, right. Da lako mai vaqo i vale, suka mai na job, sulu duka, da luvata ga, da viritaka tu vakaveitalia. Bera na vakayakavi. Bera na vakayakavi, da vosavosa. Vakabibi vei ira na suka tiko yani qo, e? Io. Gunu yaqona, batabata na kemu vosavosa. Qo, rogoca ka kece, ka kece kece o raica na loma ni vale. Io. Ka kece kece e cakava tu o na. Donu vinaka. Raici iratou na gone, savata na isulu, vakasaqara na kakana, right, savata na taviraka me samaka vinaka na loma ni vale. Keda na tagane, noda cakacaka na qai ga mai, qai lesu, qai mai. Biuta vakavinaka na siti ni meteresi. Ena kena sa soro kinikini tu. Levu na ladelade kina o ira na gone. So na ka, so na ka vaya da dau raici ira sobu kina na marama. Me tekivu e dei qo, kevaka e dau vaka tiko ya na nomudou raici ira tiko na marama, me sa kua. Right. Ira na marama e dua na ka bibi na loma ni dua na vuvale. Mo qai vakasamataka qo. Vakacava kevaka e dua na vuravura levu eda bula tu kina qo, qai ra sega na marama. O da turaga kece ga, e? Me sa da turaga kece ga da tu. Au na noqu rai au. Io. Ena sega sara ga ni dua na kawa tamata ena bula. Baleta o cei me qai sega, sucu mai na gone? Sega. Me qai sucu mai vakacava na gone? Sega, e tukuni tiko mai. Sega, au sa lai tini ga na vanua. Sa na sega ni dua na yalewa e tu. E sa da tagane kece ga. O. E sega ni da sucu mai. A, mataka na vuravura levu, e? Ke qai o tia da toka i koto mai na loma ni dua na vuvale. Right. Kevaka e dua na loma ni vuvale me sega kina e dua na marama. Right. Io. Ia sa na vaka ya, na duka sa na levu. Au a tovolea oti dua na gauna, veve vakamacawa ga ni tu na qai ga i Lautoka dua na soqo. Sa dina. Na noqu toka i vale ya. Io. Au sa qai raica dua na itavi levu ra qarava tiko na marama. Io, sa dina. Right. Sa tagi o ratou na gone, na kedratou, na samaki ni vale, na sava ni sulu, na ka taucoko. Ia ni kana, masina ni kana. Era manage taka tu o ira na marama. Na gauna da yali tu kina na turaga mai vale. Keda vaka-fancy ga mai luva na isulu duka, right, sa kele tale taxi, da qai tale da lai grog. Grog. Da lesu mai, lesu mai na gunu yaqona sa buta tu na kemu. Right. E? Mataka lailai dou vakasamataka tiko. Ai, no tiko na isulu. Qai lai cakacaka. Vakasamataka tiko, e vakacava mada na loma ni dua na vuvale, se na vuravura levu da bula tu kina qo. Mera sega na marama. Woo! Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na marama ni levu na marama ra vakarogo tiko mai. Io. Ra vodo tu loma ni basi qo. Sa vagolea tu yani na vakanuinui. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi vinaka. Io. O ni dau cakava vei keimami na viavia turaga lelevu. Io, ka dina sara. Oi, vakanuinui tiko vei ira na tama, io, era susu liga i duataka tu na vuvale. Right. Vei ira na gone. E sa yali beka o na, o ta, o na tale tu ga na loma ni vuvale. Right. Kena qaravi tiko na gone. Na keitou sa vakabula tiko yani vei kemuni. Ni bula vinaka, ni bula vinaka, qo na Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM. Dua mada na sere, ouch. Io. Me vakabulabulataka mada vei ira ra vodo tu ga na basi, ouch. Kere iko mo sau mai, kevaka iko tiko loma ni basi. So na gauna da dau madua, e? Io. Io. Ruku ni basi qori na yavamu e vuli tiko. Blastaka mada na yavamu. Sau tu na yavamu, sau tu na yavamu. Se sau na yavamu. Buli madrai mai na waikama. Buli madrai mai na waikama. Buli madrai mai na waikama, buli madrai mai na waikama, mai na waikama. Hop, hop, hop. Na toa, na toa. Hop. Na toa sa tagi mai. Na toa sa tagi mai. Na toa sa tagi mai, na toa sa tagi, sa tagi mai. Elefaniti, elefaniti, rogoca. Na elefaniti sa tagi. Na elefaniti sa tagi mai. Na elefaniti sa tagi mai, na elefaniti sa tagi, sa tagi mai. Tagi mada na koli ni waikete, koli ni waikete. Na koli sa tagi mai. Na koli sa tagi mai. Na koli sa tagi mai, na koli sa tagi, sa tagi mai. Tagi mada na vusi ni dakuinuku, na vusi ni dakuinuku. Na vusi sa tagi mai. Na vusi sa tagi mai. Na vusi sa tagi mai, na vusi sa tagi, sa tagi mai. Oti, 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 na bea ni kina, na bea. Na bea sa tagi mai. E se bera loto ni se bera loto me tagi na bea, na bea, na bea, na bea. Na bea sa tagi mai. Na bea sa tagi mai, na bea sa tagi, sa tagi mai. Vinaka, au na, io. Dua mada na italanoa vei keda, kila, e dau tu na noda veikoro, noda veitikotiko, so na, so, e so. Tagi ni bea. E so era dau totolo na nodra vakasama. Io, io, io. Au qo me baleta dua na noqu father mai na vanua vakawati kina mai Lamiti mai Gau. Io. Kemuni sa vakawati? So, pa ga tukuna ko na gone, rai ga i ke, rai ga i ke, rai ga i ke. O iko sa vakawati, na cava sini vakamama tiko? Rai ga i ra, rai ga i ra. Vakamama tiko i ra. E dua na taro levu, me na tarogi vei iko. Sa vakawati. Na cava o sini irai vei, tiko irai vei na mama. Na mama. Dua na turaga ni Gau. Io, io, io. O koya qai ga ni dua na tirivu ni waqa me qai yani Gau. Io. Mani vodo sara mai kina, raici kavetani o koya na turaga ni Lau, rau veikilai. Tau. O rei, o lesu mai ni Suva. Mani vodo sara tu mai o koya na turaga ni Gau qo. Io, io. Ia, o tia sa qai mai otioti ni port mai Gau me ratou kele kina mai Qarani. Io. Me mai vodo tale ka so na kako. Io. Me sa na qai take off mai Suva. Io. Rau tau vakavodo tiko ga na kaimua ni waqa. Rau duri sara tu mai rau vua na dela ni waqa e cake. O kavetani ko na turaga ni Lau vata kei ko na turaga ni Gau qo. Io. Rau duri tu ga, vakalailai sa kaci sara o kavetani me kacivi dua na kaimua ni waqa. Na yaca i ko na kaimua ni waqa qo na yaca na Udolu. Udolu, io. Udolu! Udolu! Io. Kemudou e dau raici Udolu? E sega, e sega kave. Me cava? Sa dau raici Udolu, dau tukuna vei koya me kauta mai na fiber, me vakavodoka mai na niu, me vodo mai waqa. Wari, wari. Rau vakanadaku sara ga rau na turaga rua me rau lesu tale va na captain's room. Io. Rau vakanadaku sara ga, e raikivi tale o kavetani, sa stroll. Sa stroll tu, sa stroll tu mai dela ni waqa o Udolu. A tukuna sara o kavetani turaga ni Lau vei koya na turaga ni Gau qo. Tau, io. Raici koya na turaga kau kaciva tiko o Udolu. Io. Raici koya ga ko stroll tu mai qo. Raici. Ko ka lekaleka somidi lailai ko taubale tiko mai qo. E vuki ga. Ka lekaleka. Io. Sa ka lekaleka lailai somidi sara ga. Ni o raici koya vaqo sa veicalati sara ga vata kei na yacana o Udolu. Qai vuki ga ni koya na turaga ni Gau qo sa ia ni vua. Oi! Io. A qai dua yalewa lailai o tinamu. Io. E cava? Io. Na kemu kasu miji ka lekaleka lailai, qai vakayacani iko tu ko udolu. Bau yacamu tu mada ga o 10 se 15. Qo na kemu ka lailai. Qai yacamu sara tu o udolu. Na vale turaga kei na marama, da na rogoca mada e dua na sere qo. Na maki keitou tiko keitou na qai lesuvi kemuni. 10 ga se 15.